So dwi wedi bod yn lwcus yn ardal ni I gweld y cynnig o'r addysg Gymraeg yn symud yn, fel mae'n gradd sort of exponential. Ond mae wedi bod yn lot o waith I lot o bobl a lot o rieni dros y degawd pan ddeg mlynedd diwethaf. Ond nawr ni'n gweld y werthau, cos dwi'n mynd I Tregana weithiau I siarad. Dwi arfer bod yn llywodraethwr yn Ysgol Tregana. A ti'n gweld y fath o blant sy'n dod trwy ddo, achos mae cynnig yna. Dwi wastad, mae dweud, mae bach fel a film filled field of dreams, you know, build and they will come. So os chi'n creu yr opsiwn am addysg Gymraeg mewn ardaloedd aml diwylliannol, neu sy'n ddim yn traddodiadol sy'n denu y plant I ddysgu trwy'r gyfrwng Gymraeg, chi'n gweld ar ôl cyfnod a cyfnod byr, I bod yn onest, mae pobl yn dweud, beth yw'r ysgol yma? Ydy addysg Gymraeg mynd I fod yn elfen pwysig o fewn eich teulu chi a pham? Mae addysg Gymraeg yn mynd I fod yn elfen bwysig. Mae'n rhywbeth dwi'n teimlo yn gryf amdano fe. Ac mae'n teimlo bod yn bwysig bod yn cael yr addysg, felly mae'n gallu bod yn hollol ddwyieithog. Mae'n gwirionedd, bydde fe'n neis tasa fe yn dairieithog, achos mae'r gŵr yn siarad Gujarati. Ond does dim lot o bobl o gwmpas yma sy'n siarad Gujarati, a does dim cyfle iddo fe fynd I rhyw fath o ysgol neu beth bynnag yn yr iaith honno. Ond mae'n wir teimlo bod yn bwysig bod yn gallu teimlo yn hyderus yn y Gymraeg a'r Saesneg. Ac wi'n meddwl taw addysg Gymraeg yw'r ffordd orau o wneud na,